Shalom dan selamat sejahtera semua. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tim Bicara Sabda kerana sudah memberi kesempatan untuk menyampaikan perkongsian dan berbicara bersama-sama dengan anda semua di forum ini. Tajuk pembicaraan kita pada malam ini ialah pemimpin dan krisis rohani. Belajar dari Elia. Saya mulakan dulu dengan membacakan sebuah ayat di dalam firman Tuhan yang menyatakan seruan hati Nabi Elia ketika ia sedang mengalami sebuah krisis rohani. Nah, mengikut 1 Raja-Raja 19 ayat 10 dan juga ayat 14, inilah yang dikatakan oleh Elia apabila dia ditanya 2 kali oleh Tuhan tentang sebab mengapa dia berada di situ mencari Tuhan. Aku telah berjuang penuh semangat bagi Tuhan, Allah alam semesta, kerana orang Israel telah mengabaikan perjanjianmu, meruntuhkan mezbah-mezbahmu, dan membunuh nabi-nabimu dengan pedang. Hanya aku yang masih tinggal, dan mereka sedang berusaha untuk membunuhku. Itulah seruan Elia di 1 Raja-Raja 19 ayat 10 dan juga ayat 14. Saudara-saudari dan teman-teman sekalian, adakah krisis rohani sedang melanda di dalam hidup kamu, di dalam pekerjaan kamu, ataupun di dalam perjuangan kamu bagi Tuhan? Adakah kamu sedang mengalami tekanan mental dan emosi disebabkan oleh cabaran-cabaran terhadap pelayanan dan kepimpinanmu bagi Tuhan? Adakah kelakuan dan percakapan orang sedang mengganggu ketenteraman emosi dan rohani kamu walaupun kamu sedang cuba sedaya upaya bagi kebaikan semua? Adakah kamu berasa segala pelayanan dan pengorbanan kamu seperti tidak membawa hasil? Bahkan orang membantah lagi dan melawan. Apalagi kalau bantahan dan rintangan itu datangnya daripada orang-orang yang sepatutnya memberi sokongan dan dukungan. Adakah kamu berasa lemah kerana sudah menilai diri sebagai orang yang tidak layak dan tidak berkemampuan? Kalau begitu, ketahuilah, kamu tidak keseorangan. Nah, krisis rohani adalah suatu realiti di dalam perjalanan dan perjuangan hidup para pemimpin. Nah, ini juga pengalaman Nabi Elia yang merupakan contoh Alkitabiah seorang pemimpin yang telah mengalami krisis rohani. Nah, firman Tuhan tidak pernah memandang hina kesusahan kita. Sebaliknya, firman Tuhan dengan jujur dan benar mengakui pengalaman susah kita. Firman Tuhan menyatakan pengalaman krisis rohani tanpa menyembunyikan apa-apa. Ini menunjukkan bahawa Tuhan sangat mengambil berat tentang krisis rohani kita. Tuhan tahu dan Tuhan peduli. Yesus Tuhan sendiri, ia telah masuk ke dalam realiti hidup manusia dan ia telah mendalami pengalaman krisis rohani sebagai seorang manusia. Jadi Tuhan tahu, Tuhan peduli dan Tuhan pasti campur tangan. Nah, kita dapat bacakan tentang krisis rohani Nabi Elia di 1 Raja-Raja bab 19. Pengalaman Elia mengingatkan kita bahawa setiap pemimpin adalah manusia biasa. Di saat-saat dan musim-musim tertentu, kita akan mengalami krisis rohani dalam perjalanan dan perjuangan hidup kita. Si iblis memang suka menyerang di waktu dan saat yang lemah. Nah, harus kita ingat, orang-orang Kristian yang setia dan kuat iman juga terbatas dan mengalami waktu-waktu lemah semangat. Itu satu kenyataan hidup dan pelayanan. Tetapi, Tuhan sangat berbelas kasihan. Pekerjaan Tuhan tidak bergantung kepada kemampuan dan kekuatan kita. Dan krisis rohani yang berlaku membuktikan bahawa pekerjaan Tuhan seharusnya bergantung kepada kemampuan Tuhan dan kekuatan Tuhan. Jadi, apakah pelajaran-pelajaran yang dapat diambil dari Nabi Elia apabila kita dilanda krisis rohani ataupun di dalam pelayanan seharian, kepemimpinan kita seharian sebagai seorang pemimpin? Nah, ada 6 pelajaran 6 pelajaran utama yang ingin saya kongsikan pada malam ini.
Yang pertama, nilaikan diri Anda berdasarkan siapa dirimu di dalam Tuhan, bukan berdasarkan prestasi Anda. Nah, Elia, kalau kita baca ya di 1 Raja-Raja bab 19, Elia baru sahaja terlibat dalam satu pelayanan yang luar biasa. Nah, Nabi Elia pada waktu itu dipanggil Tuhan untuk berjuang menentang kejahatan dan juga penyembahan berhala bangsa Israel. Nah, dia telah berdepan dengan seorang raja jahat yang bernama Ahab untuk mengisytiharkan musim kering sebagai penghakiman Tuhan terhadap dosa dan penyembahan berhala Israel. Nah, di Gunung Karmel ya, Elia telah memanggil turun api dari langit yang menyatakan kuasa Tuhan yang luar biasa dan lebih besar dari allah-allah palsu. Nabi-nabi Baal yang menyembah berhala telah ditangkap dan dihukum mati sesuai dengan perintah Tuhan. Lalu Elia telah berdoa dan Tuhan membuka pintu-pintu langit. Kemudian turunlah hujan yang lebat. Jadi setelah mencapai kemenangan rohani yang besar ini, Elia mungkin mengharapkan supaya raja dan orang-orang Israel akan meresponi dengan positif. Elia mungkin juga menanti-nantikan mungkin kebangkitan rohani yang luar biasa. Sehingga ramai ya di kalangan orang Israel akan bertaubat dan kembali kepada Tuhan setelah menyaksikan kuasa, mukjizat dan perbuatan Tuhan. Mungkin itu yang diharapkan Elia, tetapi malangnya itu tidak terjadi. Setelah mencapai kemenangan rohani ini, Elia terus berdepan dengan perjuangan yang baru. Semua yang telah terjadi itu telah menyemarakkan kemarahan Raja Pemaisuri Isabel yang telah bersumpah untuk mencari dan membunuh Nabi Elia. Jadi si iblis menggunakan ancaman Isabel untuk menyiksa Nabi Elia. Elia yang sebelum ini berani berdepan dengan Raja Ahab, sekarang dikuasai ketakutan, sehingga ia terpaksa melarikan diri. Elia merasa begitu letih, begitu tewas, sehingga ia menyeru kepada Tuhan supaya mengambil nyawanya. Tidak mau hidup lagi. Realiti kehidupan dan pelayanan memang penuh dengan kekecewaan. Biasanya banyak kita dengar ya tentang hasil dan kemenangan dalam pelayanan ya, tetapi jangan kita lupakan kesusahan, kerja keras, jerih payah dan kekecewaan yang menjadi sebahagian daripada proses di sebalik hasil pelayanan tersebut. Ya, memang kita mengharapkan hasil daripada pelayanan kita. Tetapi kita mesti berharap kepada Tuhan dan bukan usaha kita. Memang kita mesti berusaha dan bekerja keras. Tetapi kita percaya kepada Tuhan untuk membawa hasil. Jadi nilai diri kamu itu dan nilai pelayanan kamu itu adalah berdasarkan siapa dirimu di dalam Tuhan, bukan berdasarkan prestasi dan pekerjaan kamu. Nilai hidup kita harus berdasarkan siapa diri kita, yaitu kita adalah anak-anak Tuhan kerana Yesus Kristus. Itu sudah diselesaikan, sudah disempurnakan melalui kematian Yesus di atas salib. Oleh itu, kita amat bernilai dan berharga di mata Tuhan. Kita boleh hidup dengan aman dan tenang kerana kita tahu kita sudah diterima oleh Bapa Syurgawi yang sangat mengasihi kita. Maka kita berjuang dalam hidup, dalam pelayanan, bukan untuk memperoleh restu Tuhan, tetapi kita berjuang dalam hidup dan pelayanan kerana kita sudah aman dan selamat di dalam Kristus Yesus. Dengan itu, kita tabur, kita melayan dengan setia dan beriman kerana kita tahu Tuhan yang akan membawa hasilnya. Nah, dalam perumpamaan tentang benih yang tumbuh di Markus pasal 4 ayat 26 hingga 27, Tuhan Yesus telah berfirman bahawa hal kerajaan Tuhan seumpama orang yang menabur benih di tanah. Lalu benih itu mengeluarkan tunas dan menjadi makin tinggi. Bagaimana terjadinya? Tidak diketahui orang itu. Jadi Tuhanlah yang membawa hasil dan kehidupan ke dalam dunia sebagai anugerah.
Kita melakukan apa yang Tuhan panggil, apa yang Tuhan perintah, kemudian kita perhatikan hasilnya muncul kerana segala sesuatu mengalir dari berkat kasih karunia Tuhan. Kita cenderung memikirkan bahawa usaha untuk mengubah hati orang, mengubah hidup orang yang kita layani itu tanggungjawab kita sepenuhnya. Kita cenderung memikirkan bahawa kita yang harus mengeluarkan hasil melalui usaha gigih kita. Tetapi, sebagai hamba-hamba Yesus yang melayani Tuhan, kita tidak perlu hidup dan melayan di bawah tekanan dan ekspektasi sebegini. Kerana kita tahu, Tuhan yang menjadikan semua benih yang kita tabur itu bertumbuh. Itu semua anugerah Tuhan. Oleh itu, tentukan supaya nilai diri kamu itu sebagai pemimpin ditarik daripada identiti kamu di dalam Kristus, bukan dari prestasi usaha diri kamu. Kalau identiti kamu aman di dalam Tuhan, orang kutuk kamu pun kamu tidak akan terjejas. Orang puji kamu pun kamu tidak menjadi sombong. Kerana kamu sudah tahu siapa diri kamu di dalam Tuhan. Dan kita menilai hidup kita bukan berdasarkan prestasi ataupun apa yang dikatakan orang, tetapi berdasarkan siapa diri kita di dalam Tuhan. Nah, pelajaran yang kedua yang boleh kita tarik dari teladan Nabi Elia ialah sentiasa bersedia mengaku kelemahan dan krisis rohani anda. Nah, ketika Elia menghadapi krisis rohaninya, ia telah meluahkan seruannya dari lubuk hati yang paling dalam. Elia tidak cuba menyembunyi kesakitan dan kepahitan yang sedang dialaminya. Sebaliknya, ia dengan jujur dan terus terang menyatakan kesusahan yang sedang melandanya. Nah, ketika kita mengalami krisis rohani, kita juga harus belajar supaya mengakui kelemahan kita dengan jujur, dengan terus terang. Sebagai pemimpin, lebih baik kita berkelakuan benar daripada berlagak kuat. Berani nyatakan bahawa kamu sedang mengalami saat kelemahan atau musim kesusahan. Berani mengaku bahawa kamu juga mengalami saat-saat kekhawatiran atau ketakutan. Nah, kesediaan untuk mengakui krisis rohani itu sangat penting kerana selagi kita tidak mengakui krisis rohani kita, kita tidak akan memiliki sebab untuk bergantung kepada Tuhan. Selagi kita tidak mengakui krisis rohani kita, kita akan terus berfungsi dengan bergantung kepada daya upaya sendiri, bukan daya kuasa Roh Kudus. Selagi kita tidak mengakui krisis rohani kita tanpa disedari, kita akan terus bersandar kepada kekuatan sendiri, sekaligus gagal membuka ruang untuk kuasa tangan Tuhan bekerja. Sebab yang penting di sini adalah prinsip kesedaran di mana kita memperolehi pemahaman dan penerimaan tentang realiti yang benar-benar sedang berlaku. Nah, di dalam perumpamaan tentang anak hilang yang diceritakan oleh Yesus di Lukas 15, kunci anak bongsu pulang ke rumah bapanya dinyatakan di ayat 17. Lalu ia menyedari keadaannya. Kesedaran itulah yang menyebabkan hati anak bongsu tergerak untuk berlari kembali ke bapanya. Nah, memang konteks asal perumpamaan ini adalah tentang orang-orang yang hilang atau sesat dan dicari kembali oleh Tuhan, tetapi prinsip kesedaran itu boleh kita tarik untuk diaplikasikan juga dalam konteks krisis hidup kita. Jadi lebih baik mengaku realiti krisis rohani daripada pura-pura tidak berlaku kerana pura-pura lama-lama menyebabkan huru-hara. Kesedaran tentang realiti krisis rohani itu adalah langkah awal yang penting yang akan memberi pelepasan dari beban-beban. Kerana apabila kita membuka mata hati untuk menyedari krisis rohani kita, itu langkah permulaan untuk bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Apabila kita membuka hati untuk mengakui krisis rohani kita, itu membuka pintu untuk Roh Kudus mengambil alih kawalan hidup kita. Apabila kita membuka hati untuk menyedari krisis rohani kita, itu akan memuliakan Tuhan. Kerana kuasa Tuhan
menjadi sempurna dalam kelemahan kita, seperti yang difirmankan di 2 Korintus bab 12 ayat 9 hingga 10. Nah, baru-baru ini ketika saya sedang mengalami krisis rohani yang telah menyebabkan tekanan mental dan emosi, saya dipaksalah kiranya membuka hati, bukan sahaja di hadapan Tuhan, tetapi juga dengan beberapa kawan baik saya dan juga sesama pemimpin dan rakan sepelayanan. Nak kata tak rasa segan pun tidak juga, ya. Ada juga, ya, rasa malu, ya, takut, ya, tidak mau sharing, ya, dengan rakan sepelayanan atau pemimpin lain. Tetapi dengan kebaikan Tuhan, ya, mereka ini membalas perkongsian saya dengan timbang rasa, dan mereka sangat memahami keadaan saya. Malah pemimpin lain, mereka juga mula membuka hati mereka untuk berkongsi tentang tekanan dan kesusahan yang sedang mereka alami juga, sehingga kita dapat berdoa bersama-sama dengan benar dan saling mendorong untuk terus percaya dan bergantung kepada Tuhan. Oleh itu, mari kita mulai dengan kejujuran, kesedaran. Jujur menyeru kepada Tuhan. Jujur tentang pengalaman kamu kepada orang-orang yang dipercayai. Ya, kerana kejujuran dan kesedaran itulah yang akan membuka jalan supaya Tuhan dapat bekerja di dalam kita dan melalui kita, terutamanya di dalam krisis rohani yang sedang kita alami. Nah, pelajaran yang ketiga, peliharalah kesehatan rohani dengan memelihara juga kesehatan jasmani, mental, dan emosi. Nah, dalam krisis rohani Nabi Elia, ya, dia terpaksa melarikan diri dari Jezebel yang mau membunuhnya. Jadi dia lari sampai dia penat. Lalu dia pun terbaring dan tidur kerana sudah terlalu letih. Nah, di waktu itu Tuhan mengutus malaikat untuk melayani keperluan jasmaninya. Nah, Elia berasa dahaga dan kelaparan. Jadi malaikat menyediakan makanan. Dan ia memanggil Elia bangun untuk makan, ya, roti bakar dan air yang telah disediakan. Nah, habis makan satu kali itu, Elia pun kembali berbaring dan tidur. Kemudian, malaikat itu kembali kali kedua untuk memberi makan lagi kepada Elia sebelum ia meneruskan perjalanan ke Gunung Allah, ya, yaitu Gunung Horeb. Jadi Tuhan telah menyediakan kesempatan untuk Elia beristirahat dan memelihara keperluan jasmaninya. Nah, di sini kita dapat perhatikan bahawa Tuhan peduli tentang keperluan jasmani Elia. Jadi begitu juga dengan kita. Tuhan amat prihatin dan peduli tentang keperluan dan kesihatan jasmani kita. Sebenarnya roh, tubuh, dan emosi kita semuanya terhubung antara satu sama lain. Kesejahteraan satu unsur manusia akan mempengaruhi kesejahteraan unsur yang lain. Jadi kalau kita penat, emosi dan rohani kita juga akan terpengaruh. Kalau emosi kita kurang baik, tubuh pun akan merasa letih. Jadi semua unsur hidup kita terhubung. Sebab itu, kesihatan jasmani kita itu penting. Jangan kita abaikan. Ya. Kerana kalau Tuhan peduli dan memelihara keperluan jasmani kita, maka kita harus meresponi pekerjaan Tuhan itu dengan memelihara kesehatan tubuh kita, mental kita, emosi kita, terutamanya di waktu-waktu krisis rohani. Nah, pelajaran yang keempat yang boleh kita tarik dari Nabi Elia, tetapkan tempat dan masa untuk berdiam dengan Tuhan. Ya, tetapkan tempat dan masa untuk berdiam dengan Tuhan. Ketika Elia melarikan diri, ia bukannya melarikan diri tanpa tujuan, ya. Ia berlari menuju ke Gunung Horeb, yaitu gunung di mana Tuhan telah memberikan hukum Taurat kepada Musa dan umat Israel. Jadi ini berarti Elia mencari Tuhan. Di waktu krisis rohaninya, ia menetapkan hati supaya mencari Tuhan dan mau masuk ke dalam ruang hadirat Tuhan. Nah, ketika Elia berada di atas gunung itu, angin besar dan kuat telah datang. Tetapi Tuhan tidak ada di dalam angin itu. Kemudian datangnya
gempa ya yang menggoncang. Tetapi Tuhan tidak ada di dalam gempa itu juga. Sesudah itu datanglah api. Ya, tetapi Tuhan tidak ada di dalam api itu juga. Setelah semua kegiatan kebisingan dan kekecohan angin, gempa dan api sudah berlalu, datang pula suara yang lembut dalam bunyi angin yang sepoi-sepoi. Terus Elia tahu bahawa Tuhan ada di situ. Lalu ia pun menyelubungi mukanya dengan jubahnya dan keluar berdiri untuk menghadapi Tuhan Maha Kudus dengan penuh ketakutan dan hormat. Nah, kisah dan pengalaman Elia ini bukannya mengajar bahawa kegiatan, kemeriahan, riuh dan semarak itu salah ya. Tetapi message yang disampaikan di sini ialah kita perlu berdiam diri untuk mendengar daripada Tuhan. Nah, kadang-kadang ya, di setiap masa, setiap waktu, kita pikir kerja dan pelayanan saja. Itu saja yang kita pikir. Nah, memang bagus kalau semangat melayan, itu memang harus. Tetapi, adakah pelayanan kamu itu sudah mengambil tempat Yesus Kristus sebagai Tuhan kamu? Apakah sudah sampai satu tahap? Mungkin sampai keluarga tersayang kamu juga terabai. Sedangkan keluarga kamu juga adalah orang-orang yang Tuhan sudah tempatkan di dalam hidup kamu supaya kamu mengasihi dan melayani mereka dengan intim. Ya, keluarga kita juga ladang pelayanan kita yang dianugerahkan Tuhan. Banyak sekali Marta kan di dalam kita. Sedangkan kita sudah lupa seharusnya ada Maria juga di dalam pribadi kita supaya memilih hal yang baik berdiam di kaki Yesus Kristus. Sebab itulah kita harus memastikan jadual hidup kita kan diselangi dengan waktu-waktu untuk berdiam dengan Tuhan. Supaya kita menerima kekuatan Tuhan. Baik di waktu senang maupun susah. Nah, di dalam waktu berdiam dengan Tuhan itu, sekurang-kurangnya kita amalkan dua perkara. Sekurang-kurangnya, yaitu doa dan firman. Sekurang-kurangnya. Nah, di waktu berdiam dengan Tuhan itu kita berdoa dan berbicara dengan Tuhan. Kita membaca dan mendalami firman Tuhan. Ada seorang pastor ya, dia pernah ditanya, "Pastor, saya belum pernah dengar suara Tuhan. Jadi saya pun tidak tahu macam mana bunyi suara Tuhan." Nah, pastor itu pun menjawab, "Kalau mau tahu macam mana suara Tuhan, baca Alkitab. Firman Tuhan itu suara Tuhan." Jadi secara praktikal, pastikan jadual hidup seharian kamu itu diselangi dengan tempat dan masa untuk berdiam dengan Tuhan. Supaya kita mendapat kekuatan baru dari Tuhan. Baik di waktu senang maupun susah. Pelajaran yang kelima ya. Sebut dan kuatkuasakan firman Tuhan ke dalam hidup anda supaya corak pemikiran anda diperbaharui dan ditaklukkan kepada Kristus. Nah, apabila Elia menemui Tuhan di dalam bunyi angin lembut di atas gunung kan, Tuhan pun mula berfirman kepadanya dan memberi perintah dan arahan untuk dilaksanakan. Lalu pemikiran dan hidup Elia ditundukkan kepada firman Tuhan supaya ia mematuhi apa yang difirmankan oleh Tuhan. Jadi seperti Elia, sesudah mendengar suara Tuhan dan membaca firman-Nya, kita mesti taat dan laksanakan apa yang diperintahkan Tuhan di dalam Alkitab supaya corak pemikiran dan kelakuan kita itu terus berubah menurut pembaharuan pikiran kita. Sebenarnya akal pikiran kita itu satu medan pertempuran rohani. Corak pemikiran kita berkuasa membentuk tingkah laku kita. Oleh itu, corak pemikiran kita harus ditawan oleh Tuhan dan firman-Nya. Jangan biarkan pemikiran kita tunduk kepada kekhawatiran kita atau perkara duniawi. Jangan izinkan corak pemikiran kita itu terperangkap dalam jerat pikiran-pikiran negatif yang tidak memuliakan Tuhan. Kerana satu fikiran negatif itu akan menyebabkan fikiran negatif yang seterusnya sehingga kita ditarik terus-menerus ke dalam lubang kebelut rohani. Terperangkap terus. Ya, sebaliknya, seperti yang difirmankan di Filipi 4 ayat 8, ya, fikirkan apa yang benar,
yang mulia, yang adil, yang suci, yang manis, yang sedap didengar dan yang disebut kebajikan dan patut dipuji. Ya, jadi di waktu krisis rohani melanda, sebut dan kuat kuasakan firman Tuhan ke dalam hidup anda supaya corak pemikiran anda diperbaharui dan segala fikiran kamu itu ditawan dan ditakluk kepada Kristus. Pelajaran yang keenam dan yang terakhir, jalinkan perhubungan dan persekutuan erat dengan sahabat-sahabat rohani untuk menguatkan sokongan komuniti rohani anda. Ya. Nah, salah satu perkara yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Elia adalah supaya dia pergi melantik dan mengurapi seorang yang bernama Elisa. Elisa untuk menjadi nabi yang melayan bersama-sama dengan Nabi Elia. Ya. Pada masa yang sama, Tuhan juga telah memberi dorongan kepada Elia bahawa ada 7,000 orang di Israel yang masih setia kepada Tuhan dan tidak menyembah berhala, walaupun bangsa Israel secara keseluruhan menyembah berhala. Tuhan telah memastikan bahawa Elia mempunyai dukungan komuniti rohani yang membantunya, yang memberi semangat kepadanya di waktu krisis rohani. Nah, apabila kita sedang mengalami krisis rohani, sahabat-sahabat rohani yang dapat kita berkongsi dengan jujur dan terbuka sangat-sangat membantu. Mereka ini adalah sistem pendukung komuniti rohani yang dianugerahkan Tuhan, yang sangat kita perlukan, terutamanya di waktu krisis rohani. Oleh itu, pastikan kamu mempunyai sekumpulan sahabat-sahabat rohani yang rapat, yang kamu boleh percaya. Ya, mereka ini menjadi pendengar kamu, ya, kawan-kawan yang boleh berkongsi beban kamu, sahabat-sahabat yang boleh memberi nasihat, yang boleh berdoa bersama-sama dengan kamu, dan rakan-rakan yang juga boleh memberi bantuan secara praktikal jika perlu, ya. Nah, ketika krisis rohani melanda, Tuhan akan memberi kekuatan kepada kamu dan dukungan kepada kamu melalui komuniti rohani ini. Nah, kalau krisis rohani kamu sudah menyebabkan kesan yang lebih serius ya terhadap kesehatan mental dan emosi kamu, pertimbangkan juga sama ada kamu perlu mengikut program counseling ya dengan kaunselor-kaunselor Kristian. Nah, para kaunselor Kristian ini dipanggil dan dilayakkan oleh Tuhan untuk pelayanan yang khusus ya, untuk membantu orang-orang memperoleh pemulihan mental dan emosi. Jadi tidak perlu malu-malu, tidak perlu segan. It's okay, ya. Jadi percayalah, di dalam krisis rohani anda, Tuhan sedang membangunkan kamu juga supaya kamu menjadi saluran berkat kepada yang lain. Apabila kita mengharungi penderitaan dengan kekuatan Tuhan, kita juga sedang dipersiapkan oleh Tuhan supaya kita dapat dipakai oleh Tuhan untuk menghibur juga, memberi penghiburan dan dorongan kepada mereka yang berada dalam penderitaan dengan penghiburan yang kita telah terima sendiri dari Tuhan. Ya. Jadi sebagai kesimpulan, ya, saya ingin baca firman Tuhan dari Yoel, ya, Yoel bab 2 ayat 25. Aku akan memulihkan kepadamu tahun-tahun yang hasilnya dimakan habis oleh belalang pindahan, belalang pelompat, belalang pelahap, dan belalang pengerit. Tenteraku yang besar yang kukirim ke antara kamu. Ya. Nah, dalam konteks asal, ayat ini berfirman tentang pemulihan terhadap kerosakan hidup rohani bangsa Israel ya, akibat dosa dan kejahatan mereka. Tapi kebenaran yang jelas dinyatakan di sini ialah Tuhan kita adalah Tuhan pemulih. Jadi walau apapun hal atau perkara yang menyebabkan krisis rohani kita, Tuhan sedia dan Tuhan berkuasa untuk membawa pemulihan. Nah, di kalangan kawan-kawan saya di sini ya, ada seorang mekanik kereta ya, workshop ya, yang sangat terkenal. Bisnesnya sangat bagus. Orang suka pergi workshop dia kerana dia tuh sangat pandai repair kereta, sangat pandai memperbaiki kereta ya. Kerana dia mekanik yang sangat berpengalaman dan apapun masalah kereta ya, bunyi sinilah ya, macam-macam lah ya, dia mampu mengenal pasti puncanya dan membaikinya. Jadi orang panggil dia doktor kereta ya, kerana dia sangat pandai memulihkan kenderaan-kenderaan yang bermasalah ya. Nah, orang ini memperingatkan saya tentang seorang pemulih yang
jauh lebih berkuasa untuk membawa pemulihan kepada krisis hidup kita. Namanya Yesus Kristus. Dan Yesus Kristus sangat berpengalaman tentang krisis hidup manusia kerana ia sendiri telah menjadi manusia. Dan dalam keadaan sebagai manusia, Yesus mendalami secara peribadi seluruh jenis pengalaman yang dialami manusia. Sehingga ia juga merendahkan dirinya dan taat sampai mati. Bahkan sampai mati di kayu salib. Dan Ibrani 4 ayat 15 dan 16 memberi kita kebenaran yang sangat mendorong tentang Yesus Kristus, imam besar kita. Ya, di sana berfirman, sebab imam besar yang kita punya bukanlah imam besar yang tidak dapat turut merasakan kelemahan-kelemahan kita. Sebaliknya sama dengan kita, ia telah dicobai, hanya tidak berbuat dosa. Ayat 16, sebab itu marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri takhta kasih karunia, supaya kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapat pertolongan kita pada waktunya. Ya, demikianlah ya Yesus Kristus imam besar kita. Oleh itu, sama ada dalam krisis rohani atau di saat-saat kemakmuran, teruslah bersandar kepada pemulih agung kita, Yesus Kristus. Kerana di dalam Kristus kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapat pertolongan, kekuatan dan pemulihan yang kita perlukan. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati.